Шир бастипитер шедетер шиза баститазов шедетер. Ширның бөзі қақтас қылыр үшілі пірғын тұрғылап шедетер. Суғының шалбағы ағын соғылыр. Ақтас қылырдың ұйылы зып соғылы зып алтын читтон толып. Ақылып шедерді. Семен Прокопьевич Кадышевтан, Алтынаров, Алтырныманын үшк. Бүді саблы хайжыны мақча чарылдылған ирінің байрымни азықпырған хакас чирінді Кадышевтан чылы. Байрамнах ирде Семен Кадышевтан тахпахтары, алтыгны мақтырдан үсіктер, пазы кибельстері толдырылғанар. Аразында ойыны сілігі телбіктер чазып тұрғанар. Чонар арызындағы түрксой пірік Семен Прокопьевич Кадышевтан чылын чарлыпсқан. Амды түрк тілік болғаны хазныда саблық хайжының адын честіп арлерлар. Ген байрымна асшат өркішіптің князі Владимир Штыгашев. Thank you.
Семен Прокопьевич Кадышевты искен пілген кізлерамда көп. Хайжы илбі кадылыгча сонда сабғасхын. Илікчыларды анын пазылған албынжы паза ахой атыг алпхан тпастаға алыптығыны мақтар чархасхынар. Байрамнығы ирді бу паза пасха алыптығыны мақтарын көр баларға оңдай болған. Өнетін көздік демнілгін. Көрігжілер алнына Хакасидағы наука стезік институтын чиндызында қалған Семен Прокопьевичтің тоқыстары сығарылған. Ледеканың сұмнарын, посқолының пасқын пычықтырны көрбаларға чарир болған. Аның көп кепші оқтар немелер пазылғыт. Неме, ол искусство да, ол искусство монументальный чонның искусствозында алтыны мақызыр хайлер керекті. Ол көп хайжылардың аразында олардың пөсік тұрғын. Аның тұзындағы, бұ уже совет үлгізі тұзындағы хайжын бар. Атығы шады қалғанларды піс оларды іспепс, піс олардың тегінестір болбазыпс. Тегінестір пользап шоғыл, шепіс, шепіс, што хайда-хайдар оларды ұлығыла жаңнар. Шонды. Семен Прокопьевичті анаңар кемні біз бідей түрік ал хайжыны мақшылардың аразынды анылы ескіпс, әді аны мақтир күзі. Оллы Петр Васильевич, ты без Анны Алнджа не мечевс, он недосягаемый. А Семен Прокопьевич, он не мелерды традиция там прыде хе итпеска кустанжен. Че олох, ол хайбре не мелерды прае пукли албыл за алтыны мақты. Ол хайлып, зып, шоқта жын хайдың ашытқанын ол немелерді. Ол меге шоқтан ағы үсті көп-көп менің хайғай арштық пілшеткін кізлер алыптығын мақтар. Мен андар шөріп, олардың Иствачам хата бог, плеземны пайдвачам. Улар ол естественный неме. Улар утурпетер истып плеселер ноза. А ол варганнан Семен Прокопьевич шохтажан сирымды астынар мензер киев шохтавше. Ус менің күрезімлердің әр. Хайды мен күрескім шоңның үшін ұс алыптығынымық. Вот, әді сұрынша тұқанды хайды ұс басын түпше ол. Ханарлы ханбол дейді раймерген ешкім бегорны зенге боласын. Алтықта үйтшет, арқан жоңша қатшет дейін. Толсқылысын ханбол сұрғатты. Алқан ұтсын, арон ақпайсын кемінершіген. Арон жәшпет тұрғысып, қан бозырғанын балақтанын, арғай жәрін ұтайын тұлым жарған етшеді. Арғатын ішсен алқан ұс, арғасын тоқтатырсын. Есір көлшен алқан ұс, ежірден тоқтатырсын. Ақпайсын егінім дойғабай қатасық қан жәді. Тоқсын дөйлен толы жоғын, тоқсын басын той тосыша да, толы жоғын тарықша да да. Аның сілік хайына көп қызы қынжын, алыптығыны мұқтырны ол кибірлі толдыржан пұлтыр. Семен Прокопьевич Кадышевтің әр, аның искусствозының әр, ол шонның искусствозын озы. Хайдейді шитрергі болған, монументальный шонның искусство за хайда-хайдар улух. Хайда-хайдар улух. Монументальный. Аның прай
пүдөзі нинже-нинже хадыл искусствадың шаял барған. Анда хай искусствазы. Чатхан алай хомыс ойнанның искусствазы. Вот ике уже. Аны хай элерне айлан чатхан искусствазы. Шазақ шоқтап шаларын озы. Ол адаша речитатив. Ол речитатив аны бдилі шарабас хайди анда қығырған артист кізі. Аны шақсы тренировать болып хайди олар шоқтап шалар. Аны. Олар аны иптеп хайдайдар үннері үнітің неме хайди тираны үннерінің олар шитіргеннер аның содержаниесін аға керек болған чатқын еді оларға. Көп қайжыны мақшылар бұстары қай чатқын етшіңнер. Олар керек ағасты тіліп табал аны құрындып аның үнін истывал хайдах ол үннүк болар. Анан олар чатхан ичемнер. Анан аны кибирли немедерге керек настроить. Немелери сыксын анын үнү. Хайнын үнү. Вот нинже специалист мында. Анын ол алтынны мақтардың сюжеттерін бұрай должен помнить. Сақ стал жүрерге керек. Тілін, тілін шетірер үшін босқа поэт боларға керек. Байрамның ойын зарайлынзы Семен Кадышевтың үз алыптығыны маңын үзіктерін әчітіргенер. Хости хығырып, ойын оңдайының чоқтып, пазы кибірлі хайлып. Хайжыны мұқчы, чита тақпықчы шілі саблын жаңпылтыр. Ирданың еледі тақпықтарын істіпілір ғоңдай пергінір. Оларны Владимир Чаптықовтың адының филармонияның сарынжылары, пазы Семен Кадышевтың адының культура күнінің ұржылары епті толтыр пергінір. Just hold.
Алты хылық жадығын үні ақ бұлты топырша. Хайжыларының сілігіні арғы чонға тарыпша. Бұл Семен Прокопьевичтің сүстері ойынғатың келістіра естілгінер. Мұнда пасты падылған сарын жыларға қоза едек читіген театрының пазы Александр Топановтың адының театрының күбжілері айтысқа қозылғынар. Bye.
Ойын соның саблы хайжыны мақшыдыңар фильм көзділген. Анды Семен Прокопьевичті пілген кізілер аны сағысқа кергінер. Байрамның ир пөз көдірілісті іртпарған. Аминың ажым Евдокия Прокопьевна. Семен Прокопьевича пежезі пұлшадыр. А менің ол ажым, ол ұмақтарны, теоретические постарны, көбізін пілжен оқыпысқа, иірді, пыражы, азыры, пірайын мақтарны, шоқтажан ол қадет ел. Басшан бесменес пілбе жан, а вот піде тозы қадет қозының сағыны, піде папамет пысқа шоқтажан. Андағыны мені, ұмақтарын Семен Прокопьевичтің. Когда идеи сказали, я пчезер, пинга, то вас, когда черт перенер, пайрам, хайди. Ой, у меня не стым. Она уже инче шил из пебен. Ам прям из твалдом. Ну, кумес, уга, кумес. Ам прям из старым хонтур, хайда дал, была хаба, амдахни мене. Из тега. Мину мамдапар, кумес, сумна. Пасым амдах кино, кое чокшылалды, ол инжи-инжи шыл алтон или штон шыларды суруған ол кино, кімпкок режиссер Некан айт суруған, имя суруған. Ампын көрік, көп-көп кізлені таныдым, пыстық шокшылдағы. Шиттәр шо. Уға прям шақсы болды, прям көңіне келді. Частын улуғылыр урунзы, чақсы чоқтызып чөрінер, улуғыны улуғылып чөрзер, узық чүрті чүртер зәрт. Семен Прокопьевич Кадышев чүн улуғылызып чүртызын, ақсақстық болзын тіжін, тақпықтарында ұнар қысты саблыжын. Ол түсті партияны Ленині мақтыжын, чақсы чүртіз берген ұртпырлыжын. Итсі позы пайполбан, прай хайжыны мақчылыр жылей чоқ чүртіжін. Аның испайы ол нымақтыр, чоның пазылбен түткін хос чаячызы болған. Бүл Семен Прокопьевич Кадышевтың 130 жазын таңықтып, чырсуғжылары чылдозаны честіп байрамнерлар. Автасқылырды мен көріп, алғыс шеттері пазырдым. Хыри көрміз тайғылырға, қырвазым туды пазырдым. Қасқай тұрғын тасқыларым көгір шеткін сұқыжуларым. Үнір қызып шықтып шазыр, жердің үстін жазып шазыр. Елге шынға күз қос шазыр. Қадырғын малының қалғызы бол шазыр. Қалқ шының жұғызы бол шазыр.